Kalau seperti ini, mulai Bapak sekalian, iya ko madena tatobakang iya we, turi lino, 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 lino matu, makkoto tu matu talolongeng, iya ko madakki, pabbici'na mi setangnge talolongeng. Apakanya itu, iya ko madangi tauwe, dua tu pabbici. Tengkalingi pabbici. Nah, engka pabbici'na Puang Allah Ta'ala, engka to pabbici'na setangnge. Pada ninangnge iyewe, Abu Thalib e, de nengkalinga ero pabbici'na Nabitta, apa turi engka te pabbici'na setangnge, aja lalo mubacai. Engka toni Abu Jahal e, aja lalo mubacai. Masessako. Pekko carana Bapak sekalian nengka kejadian makkoe? Tabe, tengkalinga madecengngi. Iya nengka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami ta'zimi alena to malebbita Bapak Camat Lanrisang, yang kami hormati dan kami ta'zimi Bapak anggota dewan yang sempat hadir, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati Bapak Ketua Baznas atau yang mewakili, yang kami hormati Bapak Kapolsek, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng mokkisi pada nawareang umur malampe, adisingeng, awatangeng, atau pada engka sibaliwi pattampana panitiae lao maikutiwi seddi acara, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi nasaba niat madeceng papole gau maulid e. Engka itu, insya Allah, mudah-mudahan mancajiwi sebagai ibadah ri sesena Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Di dalam Al-Quran itu sering kita jumpai kata-kata, "Ya ayyuhalladzina amanu." Aga bettuanna "Ya ayyuhalladzina amanu"? Hai sininna to mateppe'e. Narekko engka ri lalenna Korangnge taruntu kata-kata "Ya ayyuhalladzina amanu", berarti engka tu parenta melo napanonno Puang Allah Ta'ala ri sesena to mateppe'e. Nah, termasuk, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai sininna to mateppe'e, ewajikakko mennanro mappuasa. Nah, jadi to mateppe'e mi tu yobbi mappuasa. Nah, iyako de namateppe tauwe napagau'i puasae, biasa de nappuasa, mappuarangngi. Tu. Ada yang lain, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah." Ternyata iya tomi yobbi lo majjuma, to engkae tomi mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Nah, termasuk perintah bersalawat. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu." Neke iya kehebatanna salawa'e, iyako Puang Allah Ta'ala naparentangngi lao ri atanna massempajang, nangnge denre majjuma, tapi Puang Allah Ta'ala de najjuma. Atannami naparenta. Nasuroi Puang Allah Ta'ala atanna mappuasa, neke Puang Allah Ta'ala de nappuasa. Tapi kehebatanna salawa'e, ale malebbina jolo Puang Allah Ta'ala massalawa, nappa malaeka'na, nappa napparentang ri sininna umma'na, atanna. Aina tu nengkai nakorang makkeda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Nappa, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Barakka'na iya aya'ewe, lebih samo tengkalinga, makkeda iyako engka tau cia matinro matanna, apa siare-areni tau engka mattalipong, engka tollo bolae, engka tollo maccarama, engka to makkutana. Iyaro mega pakkutana aga ibaca na matinro matae. Iyaro mega makkutanangnge. Balala makkutana makkeda aga ibaca na to talinga moto mattahajju. Iyamiro mega makkutanangnge makkeda aga ibaca na tinro matae. Berarti mega garo to deni matinro matanna. Bahkan engka pole bolae mabbaju dines, silalona tattimpa siangnge makkatenniwi Aqua. Ya, Aqua besar. Ka magaki, Pak, naseng meloka di barakka-barakkaki. Ka magaki naseng tellumpulani de utinro. Tellumpulani naseng de utinro. Jadi makkedaka, de toga gaga tapikkiriki lengnge. Apa mega to tu tau de namatinro matanna, ternyata narekeng manengngi waramparanna bali bolana. Aku i de namatinro matammu de. Nullei. Lasa to iya tu? Ina tu namaderri engka tau mate lampue lari kilometere e. Mega tau aja tu, mega. Iya nengka tau lari kilometere na namate lampu, mega tau aja. Bettuanna mappejjang matanna tu teri lari kilometere na. Kenro siro, kenro simala, masi nengka melli oto maga. Ai. Ai naro yaseng ro lari kilometere mate lampue. Nah, malasa, tama rumah sakit, mega nawaja. Saya lanjut dulu. Jadi, makkedaro bapak e, "Detto gaga sedding, Ustaz?" Maka iya pole ko de gaga lasa tu. Kedai. Jadi aga pale ro, kedai lo ka ibarakkaki ka wah. De apa pun engka uruntu iyaro makkeda aga ibaca na matinro matae. Makkedaro bapak e, "Jappi agi-agi." Jadi jappi agi-agi tu ni apa makkeda jappi agi-agi. Baca-bacanni ayat ero issengnge. Walhasil, bayangkan nasebbu ye kurang lebih tellumpuleng, Ustaz. Uite-itei naseng matanna essoe mubba, uita silabu, ko de siweti liwu, tudangnga, jokkaka ma, mega rupanna pagau, cama tinro matakku. Jadi purani barakka-barakkaki, lisuni, lisuni, lettu makkukue dega informasi. De wisseng makkeda de toga ro natinro matteru. Iye, ternyata ero tau ero pole Pinrang. Aja no poi kamalomu Pinrang to. Coba Pak sekalian. Jadi ini yang banyak minta, nappai dempa itu magguru-magguru, engkana iruntuk makkeda iya kongka tau cia matinro matanna, nasaba lasa metto, insya Allah tabacanni nang iya aya'e. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nappa yasseppungeng yokko lima atautta, tangan kanan. Nappa isappuru okko tujunna matae. Ko purani isappuru okko matae makkoro to liwu'na, aja na to mette-mette. De memang tatinro tu kuturi meko maccurita. Supaya yale barakka'na ero ko weddingngi ako to liwu'na to mala na tasebbe. To bilang-bilang. Iyanaro ibaca ro, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ako natanaiki lakkaitta, aja na tamette-mette. Aja na mette. Ya, atau ke natanaiki beneta, aja to mette-mette. Pa mega witaro, iya topa najaji curitanna ko melo matinro. Iya maderri to saggu itanai, tau me matinro iye wada. Jadi ko meloki matinro, Bu, tabe kanja'na itu bilang-bilang yakkatenni. Aja na pakkakkang. Katoi to koi matinro pakkakkang tosi nasappa, maka tu ri mata. Bilang-bilang gere tala. Ko yulle ero lettu i makanja, ko dendi sikeda. Siaga niro nange la ilaha tappa. Tadde nabilang-bilang matinroni, yale pengantar tidur. Seorang ahli tasawuf, panrita loppo ahli tasawuf, nigi-nigi to pabbiasa alena, bacai la ilaha illallah ri wettu melona matinro, yarengngi pallomo-lomo nabaca matu la ilaha illallah ri wettu melona mate. Nah, tentu ini yang kita semua harap. Nasaba de je'ni risseng matu, Pak, makkeda kenroki mate. Iya. Nah, iya mate, Bapak yang hadir, oh. Iya ko melo curita ro sejarahna Nabitta, mannessa-nessa amurena Nabitta yaseng Abu Thalib. Maketta sibawa. Tapi wettunna mate, iyanaro Nabitta nampe liwe' sarana, wettunna mate amurena, magi namasara, alena bici'i la ilaha illallah, tabacai ciceng amure, iyappa matu manganro-nganrokki yolona Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro Nabitta amurena yaseng Abu Thalib, turi mattilimmi. De nulle bacai. Yang kedua kalinya lagi, bicisi, de nullei. Yang ketiga kalinya, justru Nabi mendapatkan teguran dari Allah. Iteggo'i Nabitta. Aga patteddona pole Puang Allah Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta." Eh Muhammad, tania tu idi marengngi patunjuk tauwe, namo mani to ripojimmu. Puang Allah Ta'ala makkeda. Walakinnallaha yahdi man yasha, naiyakiya Puang Allah Ta'ala marengngi patunjuk tauwe, iya tomi napueloe. Ya, makanya hati-hati ki Bapak sekalian. Aja nengka mitai iya ko to mada dega yulle baca, Pak. Iye. Makanya itu iya ko madangi tauwe dua tu pabbici. Tengkalingi pabbici. Nah, engka pabbici'na Puang Allah Ta'ala, engka to pabbici'na setangnge. Padani nangnge iyewe Abu Thalib e, de nengkalinga ero pabbici'na Nabitta, apa turi engka te pabbici'na setangnge, aja lalo mubacai. Engka toni Abu Jahal e, aja lalo mubacai. Masessako. Pekko carana Bapak sekalian nengka jadi makkoe, tabe, tengkalinga madecengngi. Iya nengka tau wettunna tuwo ko lino, turi pangobbinami setangnge naturusi, iya to tu matu nengkalinga ko melo i madang. Banni tauwe turi jama-jamang lino mopo naurusu. Banni tauwe. Takkitta mo jolo, he, bassi tauwe. Lurusi, tapi de nalo masigi e. De mita assara si, bassi tauwe, takkitta si, nasi. Menga mo gate masigi e. Alena de namainga. Kalau seperti ini mulai Bapak sekalian, iya ko madena tatobakang iya we, turi lino, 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 lino matu, makkoto tu matu talolongeng, iya ko madakki, pabbici'na mi setangnge talolongeng. Tapi siapa yang terbiasa? Makanya saya biasa sampaikan begini. Nigi-nigi melo magguru mate, agguruki ri wettu melota matinro. Makanya jangan coba-coba bawa mobil kalau tidak pernah belajar naik mobil. Jangan coba-coba bawa motor kalau tidak pernah belajar naik motor. Jangan coba-coba mati kalau tidak pernah belajar mati. Napagguruki Nabitta. Nabitta sendiri itu mannessa-nessa nabiwi. Iye, iye namelo matinro, maggurui mate. Pekko cara Nabitta magguru mate? De naliwu Nabitta ko de najjenne. Nabi itu. Tabe gare, Pak, tingerra maneng aluntai. Iya mo batta poleang matu ko lisuki e, aja taliwu me matinro ko wenniwi ko de tajjenne. Tapoleang manengngi anakta, appota, dari sejak dini ajarkan itu dan Anda akan lihat berkahnya. Silakan coba. Iye. De to je tu nacci nametta majjenne tauwe, apalagi makkukkuewe, jarangni bola, de gaga WC-na ko yase bolana, ilaleng bolana. Iye. Bahkan sionro kamara'e. Na de to je tu namarejji majjenne. Metta moi ko to cemme mallulur. Iye, majjenne. Cinampami, tapi cara wudu'nya itu pappada-pada ko to majjenne melo massempajang. Ya. Usahakan itu. Iya riasaro, iya ko purani matu majjenne to liwu na cina, to tudang na cinampe mangaloko kibalae. To mangolo kibalae. Bacani iyaro naamalkangnge Nabitta, napagguruangnge Nabitta. Bacani qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, Ayatul Kursi. Termasuk Ayatul Kursi itu luar biasa. Siapa yang membaca Ayatul Kursi di saat mau tidur terjaga oleh asy-syaitan. Berwudu sebelum tidur terjaga oleh asy-syaitan. Ini Ayatul Kursi, Pak. Ya ko meloki salai bolata, usahaka baca Ayatul Kursi, Puang Allah Ta'ala jagai waramparatta. Meloki jokka tabaca Ayatul Kursi, insya Allah. Ayatul Kursi adalah termasuk ayat yang paling agung di dalam Al-Quran. Saya pernah lihat acara Kick Andy. Oh, ketua acara Kick Andy. Itu di acara Kick Andy, engka seddi tomatoa lao mappasawa, taddenna pasawae, satu-satunya penumpang diselamatkan oleh Allah. Iya mana nasedding ero tomatoa makkada taddenna pasawae, bosi mani, marica mana lalena. Ih, taddenna pasawae. Nitani tau ero mappe mate. Pada akhirnya orang tua ini dipanggil di acara Kick Andy. Aga taniangi, apa Bapak amalkan sampai bisa selamat dari maut besar? Apa jawabannya Bapak ini? Dia hanya bilang, "Saya tidak tinggalkan rumah sebelum baca Ayatul Kursi. Saya tidak naik kendaraan sebelum baca Ayatul Kursi." Begitu hebatnya Ayatul Kursi. Terkait nange, makkeda ko meloki matinro, usahakan. Bahkan ada seorang ulama itu, ya, kalau mampu, kalau bisa, jangan tinggalkan Ayatul Kursi 12 kali dalam satu hari. Sekali duduk baca. Bakkotoro ya ko to pura massempajang. Jadi, akko to pura massempajang, jangan tinggalkan tempat sebelum baca Ayatul Kursi. Ini tu mancaji wirid, idi mabiasa to. Makko mato kapa ko masigi te. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Ke-10. Ko mangaribi to. Allahumma ajirna minan nar. Ketellu, Allahumma antas salam, seterusnya Ayatul Kursi. Apa kata Nabi? Nigi-nigi tau bacai Ayatul Kursi tungka-tungka purana massempajang lima wettu, maka tidak ada antaranya dengan surga kecuali kematian. Amatiang mani pallawangenna sibawa suruga. Iya. Ini termasuk, Bapak yang hadir, denre nangnge amurena Nabitta, de nulle puadai la ilaha illallah. Nah, jadi atikekki lisuka pemennangnge makkeda, insya Allah, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Seterusnya, kehebatanna salawa'e, sampai-sampai sini tomatoa malebbi kengke hadere, Puang Allah Ta'ala sendiri nennia malaika'e massalawa. Bahkan itu salawa'e agi-agi ipuniakeng. Agi-agi ipuniakeng. Demi tu nacocok ko makkedai tassessomi. Kalau perlu istiqamah, didawamkan, ipannennungengi. Jangan sampai lewatkan astagfirullah 100 kali. Allahumma salli ala Muhammad, boleh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, boleh. Sallallahu ala Muhammad, boleh. Jaji aga aja takkutana makkeda kega cocok, cocok maneng. Di kega naseng cocok. Allahumma salli ala Muhammad, siba Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iya, cocok maneng, dega dena cocok. Aero naseng Nabitta, wattunna mabbere contoh salawat, makkedami Nabitta, Allahumma salli ala Muhammad. Magi na dikasih dinana? Nabi itu termasuk orangnya tawadu. Yasengnge tawadu, maraja appakatuna ale. Jadi de nataroi Sayyidina. Apa itu yasengnge tawadu? Iya kongka onro, na dene pau. Laing itu ceritana ko di metto gaga onro diga weddingi pau, laing ceritana. Bukan tawadu namanya itu. Iya kongka weddingi pau na dene pau, itu namanya tawadu. Neke di lain waktu, engka to nengka Nabitta nabaca makkeda, "Ana sayyidu waladi Adam." Saya ini adalah bagindanya anak appona Adam. Jadi idi mani, meloki pake Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad boleh, justru makkeadekki asenna narekko engka pake kata-kata Sayyidina. Nah, makkero cocok mato Allahumma salli ala Muhammad, tapi engka yaseng makkeade. Yako arungngi tauwe yattana puangi onroanna memang. Wajar, justru ipakalebbi asenna tauwe nasaba onroanna memang. Nah, ini terkait dengan salawat. Seterusnya, Bapak yang hadir. Bahkan engka narampe ale malebbina Puang Allah Ta'ala. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Makkeda Puang Allah Ta'ala, de napanonnoi paccalanna Puang Allah Ta'ala sidde kampong narekko engkako Muhammad ri tengngana pakkampongnge. Puang Allah Ta'ala makkeda, de napanonno paccalanna Puang Allah Ta'ala Muhammad ri sidde kampong narekko engkako ri tengngana ro kampongnge. Persoalanna makkukkuewe, de niga nabitta. Pekkoni ko degaga nabitta. Salah satu cara menghadirkan Nabi adalah membaca selawat. Ya nangka bola, insya Allah. Bahkan itu sini teman-teman bikin ki hadire. Ya ko yulle malai sarana deje na mitta. Ya ko meloki monco e tala salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Maderri lalo tu ko engka tappa engka kejadian. Dena sedding ale Muhammad, Muhammad, Muhammad. Nah. Onro tanrene tu barakka asenna Muhammad. Termasuk asenna Nabitta itu begitu hebatnya Nabi, termasuk nama Muhammad adalah nama yang paling sering disebut di muka bumi ini. Bangi tauwe iya to. Ta? Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lengi ro massalawae. Begitu hebatnya Nabi. Bahkan engka amurena to Nabitta yaseng Abu Lahab. Di apa iya tu Abu Lahab? Massilessurengngi Abdullah. Iya tu Abdullah, ambo'na Nabitta, 10 massilessureng. 10-i. Nah, iyaro Abu Lahab, amurena Nabitta, nengkalingai makkeda jajiwi nureta. Nah, engka budakna, pembantunna iyaro Abu Lahab, loppodangngi makkeda, "He, jaje nureta." Kede niga nase Muhammad. We, marioi. Liwe' rio na jaji nurena. Iyaro podangngi niga budakna, sampai namerdekakan ero budakna, nasaba onro rio na jaji nurena. Apa yang terjadi Abu Lahab? Walaupun Abu Lahab mati dengan tidak mengikuti ajarannya Muhammad, tapi iyaro Abu Lahab tungke-tungke esso sining, layakkai paccallanna ko Puang Allah Ta'ala. Magi nayakka paccallanna tungke hari Senin? Nasaba esso sinengngi najaji Nabitta, mario-rioi Abu Lahab wettunna jaji nurena. Onroi bana ro, ako idi e, dena to mario bawang. Yacciori. Makanya saya ingatkan ki, dena to mario bawang idi e. Onro riota idi, Bapak sekalian, ko memang maulu tauwe, nappai makkeda panitiae, to melo mammaulu tanggal sekian. Mappikkiri manenni tu, kenroni mala tello, kenroni melli plastik-plastik. Egana to nadecengi mauli itu, Pak, pabbalu tello e. Pabbalu plastik e. Idi na nyameng itu. Apa turing ketawata? Rajin tau itu lu mammaulu, apa engka tawana? Iyami ro bawang seddi ko mammiraja tauwe, magi nalennye maneng tauwe. Ternyata ko Pangkep, bolehka mabbere hikmah Isra Mi'raj tahun lalu. Weh, penno masigi e. Wih, appanna mammiraja te penno masigi e. Ternyata engka toi bagiangngi makkuaro. Iya makanja to kapa teri tello ko mammiraja tauwe. Ternyata coba-coba lihat itu, ternyata si tello ise'na. Bandang, cangkuneng, jompo-jompo. Garo Pangkep. Jadi, iyako marioki melo nasaba peringatan Maulid, terus tabe aja na to mario bawang. Sikanja'na yaccoriwi. Ayako iya sebenarnya ko tollo mammaulu yang paling inti adalah hikmah. Detto wakkeda aja tala itu, iya itu Pak matu tala ko lettuki bolata, terangka-rangkai nappa manre ettu polena. Siselleni sitembak-tembak. Tapi iya be, Iya moro bannangnge tala aja taliu ko de tajjenne, terutama aga, maladde napatuka Nabitta, sempajang, sempajang, sempajang. Aga pi, meloni mate Nabitta, tellu maladde napatu-patuka Nabitta ye. Ummakku, ummakku tu kasi ummakku. Magi ummatta? Weh, tantangan paling berat yang akan dihadapi sekarang. Aga pinasa Nabitta? An-nisa, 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 makkunrai tu. Talai sara makkunraitta tu. Magi makkunrai? Tabe, Bu, iyaro engka ana'na makkunrai, tajagai laloi pakeanna ana'ta. Apa marommo jerita pakeanna ana' mauke massongkelli. Gurukku tomi makkeda de bisa kedaya massongkelli. Maderri de. Tollo bolana lahe. Mo kulkasna majjilbab to. Rice cookerna majjilbab, kaderana majjilbab, engka ana'na malojo-lojo. Pekko carana iye? Biasa muki mita kadera majjilbab, loni bottingnge. Majjilbab maneng tu kadera. Magi nengka ana'ta le tuli pajilbab i. Maderri toje wita majjilbab senana'e, nakkeda si sanro. Made majjilbab naseng makkeda memang ku pada kuita sanro, ino, manakka manamma makko de napahang kapeseng agama ye. Itu aurat itu. Tapi syukuruki Pak Kampung Tedi, alhamdulillah termasuk di Sidrap itu, termasuk di Amparita. Iya ko Amparita, ko melo ipasisseng, isseng makkeda, oh, sellengnge tania selleng. Ini lihat jilbabnya. Jadi semua anak muslim itu harus pakai jilbab. Jadi ko engkani nataruntu de najilbab, oh berarti to pole tu lo sassalo. Nah, ini penting. Itu yang membedakan. Syukur to na wita makkukue, Pak, ko lo ka botting wi, mega ka toni, Pak, jilbab-jilbab wita. Balala ni ero mabbajajue, bettuanna nangnge, mabbajaju jasa tapi pita mopi lalenna. Iye. Mala biasa ko lo ka maccarama, nengka ibu-ibu pakeanna seksi-seksi naseng, we, engka sinaseng, iya simesa nasinggung. Lalo karo wengkalingai. Laku niga suro ko tu mabbaju makkuatu. Saya minta maaf dengan sangat, Bos sekalian. Tali saranata ini menjadi tantangan nanti di akhirat. Jadi, anakta tasuroi massempajang, tasuroi tutu ure'na. Ko melo jokka. Kalau perlu anak-anakku sekalian, to sukkuru mite makkukewe, okko artise, okko televisie, mereka justru, apa ya, pakaian-pakaian muslimah itu, mereka itu justru bersaing. Mega ni rupana, dui mani bapa saja mau kue. Mau lele agai tapoji. Ya. Intinya, Bapak sekalian, iyaro anakta makkunrai tajagai laloi. Nasaba magai, degagai sappa jolo matu sarimunri banna tomatoanna anana'e. Pada mui ko engka bembe tu, Pak, iya nengka bembe makkaja, tania tu bembe maladde tanro-tanroi. Niga punna bembe iye? Ana kato mabbembe deni sama sappa-sappa bembena. Makkotoro matu sarimunri, niga anak iye. Makanya makkeda gurutta Zainuddin MZ almarhum, tidak sedikit orang tua nanti tidak jadi masuk surga karena lalai amanah yang diberikan oleh Allah, yakni anaknya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi manekki, musti tapertanggungjawabkan matu aga tampi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Manyameng tu yengkalinga, Bu, weh, 10 anakna yanu, iya ko massempajang maneng moi. Ako de, au nappacallakki matu. To bola memang ni. Weh, silosi anakna yanu, iya ko de toga amporo. Manyameng memang kalian tanggung jawab. Sama dengan orang yang punya banyak harta, Bapak Ibu. Tabe. Makanya jadi tekel, wih, to sukkuru miti anu sogi. Iya, pertanggungjawabannya nanti di akhirat bahaya. Apalagi ko de nengka nasehubungan sibawa Baznas. Makanya itu gare coba. Neri pada kata, wedding gajero de namega ipake. Apa pottona bawa lettu sikuna. Rantena tak dua. Dega na cocok ciddina. Tapi dua. Jadi makkedaka, "Deto gaji namelo mi jappi tajji ko ipake tammega." Kada, "Hah? Manengka? Ipake-pake tomi, ha? Isenna utanaiwi, makkedaka, "Iyaro Bu Aji ko matinroki ko wenni taludung maneng tu itu." Makkeda, "Manessani ludung maneng, ka mata ludungngi nasa. Deto naga mitai, ka." Silalona makkeda, "Deto ni happitang, sekalinna melo matinro naludung maneng, ka magi taludung nase. Deto naga mitai." Melo metto mi happitang. Tuh, saya bukan itu intinya saya sampaikan. Hati-hati ki, tania tu bapak galungnge elo pasu sekke'na, Pak, iya wita Pak Basnas, turi galung mi narampe. Saya minta maaf ini, Bang. Rampe to ero sisikku e ulawenna. Tania bawang itu haji mappasu sekke tu. Biasa matoge rampe-rampe pegawai negeri e. Harus itu. Pegawai negeri, Bapak Ibu yang hadir, ada namanya zakat profesio, Pak, profesi. Ya, zakat profesi. Itu kalau gajinya 1 juta setiap bulan, maka dia berhak keluarkan 25.000. Cedde mi je, makeddi tongeng mi kuciai. Gajinna 4 juta, berarti 100 mi sebbu, Pak. Kan itu 2,5% sama yang punya emas, tabe. Lisuki matu reke-reke maneng ulawetta iye. Apa kapang na de tapassu sekke'na ulawetta, mancaji ula matu. Tania cawa-cawa iye. Siaga ko ulaweng? 2,5%. Iya, ko engka ulawetta 100 gerang, contoh iye. 100 gerang. Siaga sekke'na, siaga linna ulaweng makkukue. Oke lah, 2 juta 1 gram. Toh? Iya ko 2 juta 1 gerang kali 100 gerang, siaga ro? 200 juta. Iya ko 200 juta, siaga sekke'na? Tarekeni, iya ko 1 juta 25 sebbu. Berarti iya ko 10 juta 250 sebbu. Ako 100 juta berarti 2 juta sitengnga. Iya ko 200 juta, 5 juta. Siaga pi monro? 100 pi 105 juta. Ternyata degaga macca matematika. Aja naturi maccaki mattamba-tamba, macca makkurang-kurang, macca makkali-kali, dega macca mabbage-bage. Kanjaki. Mega tau wita makkuro macca mattamba-tamba. Namu anu nate tu natamba itu. Anu nate tu nakali-kali. Tapi deni bage-bage anunna. Aguria bage-bage. Ucurita wenni ko paleteang. Ero bali bolaku pura mappassangki, jaji engkai benena. Makkeda, "Rekengnga sekke'ku, Ustaz." Jorekeni. Siaga mana keda koro sikua karung koro. Macca-macca Pak jallona. Oro karungnge koro. Wih. Ikanna galunna. Pura ureke napasang kacamatana saiya ga ka iya tu. Nasejolo lisu podangngi bapakna. Lettu makkukue diga lisu. Awe, manennengi kapang. Manenneng memang itu kuturi tangngai-tangngai. Makanya engka Pak Galuh, Pak, saya kagum sekali ketika dia cerita saya. Ibu, seorang ibu, Aji. Makkeda, "Ya Ustaz, ko mattelpongi naseng paggalungnge, makkeda, Bu Aji, purani sangki." Lo poda memanni. Aja mupitanga ko tania anuktu. Kedepi ko yaseng passu menni sekke nappa ka ampitang, allekko tu. Nasaba maddatu hetto galunna, Pak. Makkedai, nampai naseng Ustaz, "Oh, suro memanni mallai sekke'na ko rabbara memang nappa ka mobbi, aja kamma lao wite lo manenneng. Teddengi ka ikhlasakku." Ni, na iyami tu maderri kuttuiki passu sekke apa turi tangnga iro meloi passu. Lahe, minga-minga ko ambo'na lahe, sitengnga karung asenna itu, siddi pasa itu. Makkeda benena, "He, iko tu nade mumainga, engka tu monri mujo mutangnga, he." Siaga pi sekke sera karung sitengnga, aja na turi ro tatangnga meloi massu, iro monri tatangnga asera karung sitengnga. Marejji memang tapassu, kuturi ro meloi tapassu te anu. Teturi tatangngari, coba gare tangnga monro. Wih, alhamdulillah, to sukkuru moro pale. Moto maggalu, Bu, mope koloanna galutta, siulemmi nataha bosi Puang Allah Ta'ala, mega to maddereke. Coba, Pak. Aja lalo nengka makkeda jago ku waggalung, madoraka kitu. Namo jagoki maggalung ko natahangi bosi Puang Allah Ta'ala sitaung, de gaga, semua kehidupan terhenti, Pak. Massepe, Pak, baru berapa hari toh? De nabosi, Pak, massepe. Weh, kasi'na. Engka bujung okkoro sideppe bolaku ro, sumur umum. Cappu maneng ero yase ro, depa nacappu iye. Cappu mani we bujunna tauwe, depa nacappu iye, tapi cappu toi. Terpaksa ambil air di lokasi baru pondok pesantren. Igettengengngi pipa nasaba anak-anak kasi de nadio ko degaga wae. Ye, jadi biasa kan kita pikirkan semua ini, Bapak sekalian. Tu tudang-tudang nawana kedela tu sukkuru pale engka siduppa, siaga je tataneng. He, siaga tataneng. Siaga taduppa. Ina tu turing kapakkutanana Puang Allah Taala, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tuka-." Nikmat apakah yang engkau dustakan? Aga je mi massakkareng? Namo tania itu, Bapak sekalian, namo itu tania aga bata. Makanya biasa ya upau makkeda, bennengnge paggalung melo mainge, namo asena mi natangnga-tangnga wedding to mainge. Pammanu melo mainge, namo manu'na mi natangnga. Manengka manu'e tangnga? Aga je tapanreng manu'e? Manengka mana manu kanja nala nenne ipanreng tello masu. Engkaga tau muku ke maccai, mebbu abu berre, ipatamai nenne tello masu. De memeng nagaga ina tania manu manre diga tello manu. Pernahkah Bapak pikir itu? Tello iti, ina tania iti manre diga tello iti. Abu Nawas bawa pura cicak kalasiangngi tauwe. Abu Nawas, niga melo melli iti jambang ulaweng. Makkukkuewe mega toni wita anggotana Abu Nawas makkukkuewe. Taddampengi ka. Aja no pallempureki, tessa mana muatu. Makkeda pakkampungnge, wih, kanja pa tu Abu Nawas e. Kedi, pokokna jambang ulaweng. Wah, iya, nakkeddangi te malai. Sekalinna eleni natajeng jambang ulaweng. Turina to aja ni urina mpeccu ulawengnge. Risenna jambangi nenne masu. Mapparotesi. Ai, mabballe Abu Nawas, me pulisuang itina. He Abu Nawas, manengka taseng makkeda jambang ulaweng, jambang nenne mi aje. Makkeda Abu Nawas, aga me mupanreangngi? Makkeda nenne, oh, sala memang ko sappo. Yapo ya ulaweng metto panreangngi. Sala memang ko coba gare naseng ulaweng panreangngi, tena jambang ulaweng. Inilah sekarang banyak Abu Nawas, Abu Nawas sekarang ini. Turing katoro tau meka siang. Di, saya minta maaf dengan saya, Bang. Hati-hati, hidup ini luar biasa, Bang. Nah, jadi hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, siaga je tataneng, siaga taduppa, namo malowa galutta nonno bosie, tapi ko malasaki, de taggaluppa. Mala makkeda pa galungnge ko seandainya iyaro galutta de napaja tala sara. Kurangi waena, yarengngi wae. Kalamana tu mabbosi-bosi tangga benni mappattuju wae. Tapi sampai-sampai masalah, ko to malasa. Coba dibayangkan. Malasaki, aga naseng galungnge? Makkeda galungnge, de na tennapodo engka tau madisi lo jamaka. Padahal suami asari ala sari. Tapi ko de tapassu sekkena, justru mancaji abalai matu sadi monri. Makkoto tu ulawengnge. Cuma kalau emas, tabe. Kalau emas itu, kalau selalu dipakai, tu ripake kassosoi. Jadi cicemmi passu selama yappunnai. Iya mua ko ulaweng mabbatangang, monro ko bolae, 100 gerang monro ko bolae, narapi sitaung, ka genneppi sitaung tu nappa dipassu sekkena. Iya ko ulaweng, de napada ko AC. Iya ko AC asseleppureki mappassangki, passu sekkena, selama narapi niro wettunna engka makkeda kurang lebih 700 kilo, 600 kilo, passu sekkena. Tungke-tungke puraki mappassangki, bersipi. Makanja ji agamata, mapaccingpi wettunna. Alpassu manengngi sarona, sarona, sarona. Tellu karung meni monro. Aja na tapassui sekkena ko tellu karung mi. Tapi iya ko ulaweng, narapipi sitaung. Iya tosi ko ulaweng mabbatangang ko bolae monro, narapi sitaung passu sekkena. Tarekenni, iya ko 100 gerang, 2,5 juta sekkena. Sekalinna ro ulaweng mabbatangnge, narapi tau pengang, engka mopi, wajib kembali keluarkan zakatnya setiap tahun. Iya ko ulaweng batangku monro bolata to, de nipake-pake, tettai, tentu ke makkeda, wih, Turi tottottui passue, sukkuruki nangka mo monro ko bolata, berarti masagena moi tu dalleta. Allah. Engka metto je tau makeddi. Ai. Kikkiri. Iya. Iya tu yampengngi namarejjingi passu sekke'e, Pak. Iya ku turi yasengngi anutta. Engka gaji anutta? Degaga. Engka tau sogi we mabbicara, Pak, oe, kanja'na. Engka ro ustaz e, galutta e, galutta manengngi. De nakkeda galukku. Tero, jaji iyamo tu to mabbicara, Pak, engka to ada-ada'na. Galutta manengngi ustaz e. Wih. Engka si 40 lebbi bolata ustaz, okko nasengnge nasewai tauwe. Tero, de nakkeda bolaku. Engka to naseng ustaz ku berre'ta, ka, wih, sogi memangngi tauwe. Galunna, otona sangkiwi, otona lurengngi, ku berre'na ku berre', alena balu'i. Sogi memangngi tauwe, Pak. Tapi makanja mabbicara, de menna kena kada anukku, makkedami galutta, daretta, bolata, otota. Kecuali benena. Kasale ko makkeda engka to beneta, kasale to. Jaji de nateppu benena. Artinya upodakki yewe, degaga jappunnatta, Bu. Bangsana napakkitai, anna tu Puang Allah Taala, hati-hati ki. Engka tau 60 taung umuru'na, 50 mi taung isuro makkita-kita, 10 taung naipabuta ko Puangnge magai, tania anutta. Engka tau 50 taung umuru'na, 40 mi to jokka-jokka, 10 taung naipakepo ko Puang Allah Taala magai, tania anutta. Degaga anutta, Pak sekalian. Bolata maderri silalona irita, makanja yakkurega sewenni, nanre api, tania metto anutta, nalai punnana. Silalona ulawengnge irita, nalai panga. Saya pernah diundang ceramah di Kolaka, ada ibu-ibu panggil saya ke rumahnya. Loki jolo boleh, Ustaz. Nacuritanga kasi, magi lo mobbiki na, meloka ada pencerahan. Iya naseng pura yinno ulawekku dengan nilai lebih 1 miliar. Bayangkan. Cobanna naseng na de turi to marengkalinga dakwah, stres ka. Turi to mengkalingami dakwah makkeda, "Iya pole ko tania anukku roe, nalai tauwe, iya pole ko anukku napalisuang Puang Allah Taala." Kanyakna ko turi marengkalingaki. Itu. Makkututu yakko amatiakki, ko tu marepa marengkalinga, Pak, insyaallah. Iya. Saya 2 minggu yang lalu berduka, 3 minggu yang lalu berduka. Silessurengnge melo mappassenang okko assikolangnge. Pelajarang toi lo ibu-ibu e. Melo mappassenang ero silessurengnge, dekku makkunrai me mappassenang okko ilalenna pakaranganna sikolae. Magi natappengka tau ibu-ibu, guru to, maggandeng ana sikola ana TK, napatamani motoro'na ko pakarangangnge. Melo ninno iya nanae tappa sala ajena, gasna motoro'e nakkatenni. Jadi ero motoro'e luttu, namba silessurengnge napasiamba tembo'e. 1 jam kemudian saudara saya meninggal dunia. Itu bahayana, Pak, itu kongkanana gande yolo, maderri tu dia naseddi tappa naputa gasae. Makanya saya sengaja sampaikan supaya mancaji agguruangngi ri manengngi. Sekalinna kajadiangngi, mate silessureng, de nengka namainga kasi nagangkanna mate. Apa yang terjadi? Mega natto makkeda memang, aja. Pura natoro Puang Allah Taala, iye. Pura natoro Puang, namo luttu motoro'e ko dega silessurengnge koro. Atau ka, namo naleppo ko de to namarigaga. Amo engka anak-anak ko de naputai. Namo naputa ko de namerrung. Kan begitu? Tapi ini semua adalah, makanya malaka kesimpulan. Tania kecelakaangnge sappa amateang, tapi ajjalengnge sappa saba nalalengngi tena mate. Ipalisuni, innalillahi wa inna ilaihi. Coba sini teman-teman pikir. Maksudnya ko ipakanjaki pahatta makkeda de, segalanya adalah milik Allah. Jangankan makkeda waramparatta, pakkitatta nala Puangnge, paringkalingatta nala Puangnge, adisingetta nala Puang Allah Taala, bahkan idi sendiri nala Puang Allah Taala, Pak. Lisu maneng matu iye, Pak. De memang nagaga, mo paccama, mo pakkaua. Iye manengngi, monri pia, mana jolo. Artinya, ka tettekki mate, Pak, tettekki mate maneng. Iye. Bettuanna nangnge tettekki mate maneng, idi galo yolo nappa iya, ya. Atau iya marimunri nappa idi lo yolo. Intinya apa? Pakanjaki anutta. Jangan sampai nanti di akhirat, engkani matu tettong-tettong, tu riaseng di alewe umma'na Muhammad. Saya ini umatnya Muhammad." Tappa engka Nabitta lalo, "Oh, engkau bukan umatku." Nauzubillah min zalik. Ya, kokkoni sari monri, Pak, nassakkaraki Nabitta, de na gaga lalenna telo lisu. De na gaga, ini tingerangi. Makanya ko tollo mammaulu, pakanjaki parengkalingatta, tala iyaro weddingnge pagau nasaba madeceng, yakko meloki nangakui matu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang saya khawatirkan, jangan sampai tettonni matu koro turiasani alewe na umat Nabitta, tappa engka Nabitta, "Engkau laisa ummati anta, tania ummakku iko." Wih, aga ni pagau? Magai? Enak kena sempajang. Sako. Nappai gora, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalih." Witani Puang, engka tongenni pale Puangnge, wengkalingani Puang, engka tongenni pale, palisuka kasi palolino. Magai? Na'mal shaliha, mena makkamala saleh Puang, inna muqinun, mateppa tongenna Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Makatonanna iye." Okko lino makatonanna, mati na siapa aja mananna. Aga na talolongeng, Pak. Oleh karena itu, saya ingin mengajak yang sering datang maulid, seringlah juga datang salat berjamaah. Ulangi. Jangan hanya hari ini ramai ke masjid, tapi usahakan sering datang berjamaah. Apa sih parapo? Yang di belakang. Bu. Loni massempajang berejama to? Ya, bapak-bapak e makkoto. Loni padi. Aja na juma bawang. Lo tomi matinro. We, lunra patinro lo ko makkatobbai tau. Tapi engka pura panitia masigi podanga makkeda, "Gampang mi itu, Ustaz. Ya ko engka tau tuli matinro, aja muteddui. Purapi majjumate muteddui." Jadi engka pare pura kejadian koro masigina, diga teddui. Pura mani majjumate ni teddu. He, jumai, tappa loni gere mala sap, madde mana tau. Magi purani massempajang tau. Coba gere. Tappa dena natinro juma pe menna. Tapi engka-engka tosi tu koto matinro, na iya koto maccurita. Tengerai pa? Engka-engka moi koto matinro, na iya koto maccurita. Apa engka toje wita makkatobbaki, makkatobba to yawa. Siapa yang kalau khutbah sudah naik khatib, makkatobba tokki yawa, fa iza sa'idal khatibu ala mimbari, narekko menre'ni pakkatobbae ri mimbara'e, fala yatakallam minkum, aja nakinnangka mabbicara, wa may yatakallam faqad laga, nigi-nigi mabbicara maggau sia-sia, wa man laga fala jum'ata lahu, nigi-nigi tau maggau sia-sia, diga jumana lolongeng iya sewe. Tapala diga? Paling parah, makkatobbai tauwe, saliwengngi monro koro. Makanya ibu-ibu tabe, saya bukan menggurui. Iya ko lakketta pole majjuma, tatanai-tanaiwi. Niga makkatobba? Iya muatu. Pole massepe biccu. Kami gana kau loppo. Aga napau-pau pale nasa, turia muatu mapputara, macecenne. Aga ro macecenne nasa, turia muatu. Ai, matinro iye. Saya minta maaf. Perempuan boleh datang sholat berjamaah Jumat. Iya ko engka makkunrai lo mabbere jama Juma, napangkanyaki parengkalingana katobbae, nappa naikuti sempajanna dua rakang, maka gugurlah sholat duhurnya. Selesai. Ustaz, sunna minasa makkunrai lo majjuma, cocok ni. Tania sempajanna, sunna lao, sunna. Tapahamo? Hei. Sunna lao, laona sunna. Tapahang ya? Sunna lao. Pura makku kali tapahangi. Laona sunna. Bettuanna, iya ko lawi, makkeappalangi. Iya ko dena lao, de tu namarigaga. Tapi iya ko maccoi massempajang naikuti pakkatobbae, gugur sholat duhurnya. Itu kanjana. Tapi aja lo taddoca. Makkedaki juma makkunrai to maccuri to maccuri, jangan. Bisa ki di atas. Iya. Idi urane, Pak. Iya nenre pakkatobbae. Bangsana ro bendahara. Aja na je mappisilolong dui ko menre ni pakkatobbae lah. Iya mu perlu cilingang itu rigaru, garu. Menre ni pakkatobbae. Aga na mulolongang. Saya minta maaf ini, Pak. Detto no di deo podakki. Itu si kongka matinro, asal rapat manemmui poncitta, de to tu nabatal jenne'ta. Tapi iyako tittini tarakka poncingnge siwali, assuki majjenne. Karena apa? Karena batal wudunya. Ya, sikoniro magi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Taddampengika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.